Norok tini tam kong notoi kok tempat rumah rong itu semua kayaknya nak kesana. Tini ni kok tempat sengor atau leman karon kangke tanai noi tadi ko sini ex president bolok ni Biraj Debbarma bon party ni boys kerja mani bagai sung tini orang press meet kayaknya nangka oh jaga sengor tinta bisi ni borok tonggo daerah tai rong mala ni bisi ni borok manjaka abu nanti sung tini orang press meet kayaknya ni atur lagi. Kono kita mi bagai cek lagi abini kani kuno egal senok omah itu tu. Abo to ani bisi ni ingai to angpono kuno pono nungja ko bo Tipra Motha ni ingai ni samkai tonggo jepro taklai 2026 bisi o ai bless ai ya tamnai bless bisi songmari ingpro apro bo jepro doyal parawo thangai bongro dujaka uboka saya rongo teinai ada accident ingmani de injured ingma rongno boni rangmani khoros khainai bo nainai treatment no khlai rekha ge bono tamni nugoi bono party ni boys kor khlai rekha aboni sung jawab nayo Boys kor khanyero ka bo bodol ni borok abo to sin Tipra Motha ni borok no borok ke YTF ni ang jetak nungmani ke sini Biraj Debbarma YTF ni boni thani ang budal press me khame nugoi singtini akong no firm na bagai singtin ora asuk lacha je Biraj Debbarma YTF ni trai bo bahike Tipra Motha ni block vice ex president no declare man e a jaga wo porman soho photo bulak tongo MDC ni MDC ingte tei bahike bo kaisa block ni ubono nije kaisa podeni di tongo tei bo sidan to khlai na nango omo bahike boys kor khlai manai bo ni dis khlai rong ka bo tamo ni karanoi ti khlai rekha abo rong ni bagai sing bon thani porman nayo abno toino sing tino or atogoi ok thai thani sana ni press meet ma khlai mani ke bono boys kor khai mani ya golo norok tamo nai sing bono sini party o sing tona ni busung kilo oto party ni sam khai je phai ke 2021 theka party songtai phai mani sing Tipra Motha 2021 a chayo bo jaga a chai ke jogai bari wo 2021 abo 21 tarik de bojani 2021 bepro ITF tu be kok banglai nai Tipra Motha te prung thanga sing party songtai phai mani ke tini bono tangai illegal khlainai party ni tikai reka aboni jawab no sing boba garan thani bo officer no khlainai bagai ang boba garan no request khai khulmi sau borok to party ni tikhlainyo borok bong khurti saklai ka jotin bono tawisa noro na happy ang kanong thani tamo dabi to nai sing boba ga thangai direct kok sali nai boba garan sanai boba malai nai malai mani por malai nai kok salai nai boni tam illegal tong ke phunu ge riting borok abon bagai sing protest khainai bono sing party no tona ni bagai sing request khai salai sing sidan to paithego te tam sanai lokorang no omon no kasano busongo jotono kaham tongthung ei omon no accept khainai bobagaran thani message songnian bagai asung ko bang ani chumka ang rang no bisini chairman